Vukojevića, s tim da to grlo ima blinkers, pošto drugo grlo iste štale ima vrlo sličnu boju kapice. To je Double Triumph. Sva grla se nalaze unutar start mašine, trka je puštena. Najslabije startuje Goodwood Glen, na čelo ide Maximilian LP, iznutra mu to ne dopušta osvajač šabačke milje Disco Bica, s polja Flitch. Čini se da ima prednost, ali Maximilian koristi putanju uz barijeru i na čelu je ove trke. Maximilian LP ima pola dužine prednosti u odnosu na Varenu Storm. To je pre Varena Storm, tačno tako. Na nekoj trećoj poziciji galopira Disco Pizza, na četvrtoj poziciji je Flitch, iznutra galopira Almighty Ray, potom Trailhawk, pa Hen Harrier koja se nalazi uz njegov desni bok. Trku vodi Maximilian LP, druga pozicija 3/4 dužini iza za Varenu Storma. Na trećoj poziciji je Disco Beats, na četvrtoj poziciji Almighty Rave, na petoj poziciji Flitch, na šestoj poziciji kao da rukama stimuliše Hen Harrier, Mustafa Manavali zatrpaše ga odjednom i on otpada na predposlednju poziciju. Na čelu ove trke samo tenda da prođe i dalje Maximilian LP. Uhodi ga strpljivo Disco Beats, kao da već skače po Maksimilijanu Milojević. Na drugoj poziciji je Disco Beats, na trećoj poziciji galopira Flitch, na četvrtoj poziciji s polja je Elda Rouge, iznutra se opet crta niotkuda Hen Harrier, Maximilian na čelu, Disco Beats na drugoj poziciji, kroz polje ide Elda Rouge, porodice Vukojević, trijumf karijere, Elda Rouge, Ištvan Kozma, Disco Beats druga pozicija, Hen Harrier treća, Maximilian LP četvrta, peta